Oi, oi. Ah, lai dah. Ko paket ajo ko lah ko aden tu, ah. Dak baranti-baranti mambali paket. Sanjo patang ado lo tibo ciek lai. Pagi ado, ko sore ko ado lo tibo ciek lai. Yo bana heran, ndak baranti-baranti. Aniang lah muncuang dah, dah. Dak ka tantu gai ko dek Uda doh. Lai jaleh dek Da. Uda, anak den balanjo dagaan, mintak iko dagaan, sagalo macam nan disungkan anak den dagaan sado nak. Balanjo taruih, iyo tantu yo, iyo den agaknyo. Jan mangecek dah lai, dek tu kuri-kuri masiak anak den lai tantu dah kuri-kuri masiak sadonyo. Bialah nyo balanjo taruih yo. Uda nak mau bagi piti do tu yo. Lai tau dah. Isi di dalam ko. Tak tahu den doh. Tu itamnyo nyo ma nampak den lah. Iko dah vitabumin lai tau dah lah. Ndak lip lah dalam tu. Vitamin iko dah untuk penambah nafsu makan lai tau dah. Iko ikan gabus samo temulawak nak ka jaleh ke udah iko doh. Aden sebagai induak tau den yang terbaik untuk anak den lai tadi dah. Untuk alo uno tu dek anak den tu doh. Untuk menambah nafsu makan dah. Untuk menjaga imun badannyo dah. Untuk melancarkan pencernaan ni tau dah, ha? Iko untuk menjaga daya tahan tubuh, untuk kesehatan ni jaleh dek dah, ndak ka tantu dek dah ko doh. Dah kenyang baru anak den tu dah. Nafsu makan ni batambah dah, manaiak baik badannyo ni tau dah. Batanyo jo dah lai, cibo lah dulu. Lah banyak review mangecek ni tantu dek dah, makonyo dicibo dulu. Review, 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 mancubo dulu inyo. Apo lah ka situ ah? Dak urusan uda ko doh. Tu sato lo dah jurusan den. Apo lah ka situ?